كرم تجلى في كلامك ماثلا، ويظهر عتق الخيل من أصواتها. شكون قائل هذا البيت؟ Zik ma d-yaɣ yiwen tagmart, neɣ ad yaɣ aɛawdiw, amek ara t-iẓer ma yella yelha ur yelha ara? Acu yexdem? Ad t-yenǧeɛ akkagi, ad d-issufeɣ ṣṣewt. Aneḥneḥ akka i s-qqaren, yaɣ. Nḥenḥen. Zik ɛeqlen, d ma d azger iḥerten, azger ur neḥrit, fellaḥen ḥercen. Ṣafi Lmutanebbi ickeṛ yiwen, am akka tura tcekkeṛ gma-tneɣ. Acu i s-yenna? Yenna-yas: كرم تجلى في كلامك ماثلا. Mbeɛd, ويظهر عتق الخيل من أصواتها. Lbeyt-agi yeḥwaǧ ssaɛa bac ad d-nessefhem, ssaɛa. Lbeyt-agi. Mim dalalat, الاستعارة المكنية والاستعارة التصريحية والتشبيه، الكناية، kulci deg-s. Wi t-id-yennan, nniɣ-t-id waqila tura. Fkiɣ-d ssual, mbeɛd ttuɣ dayen. Abu Ṭṭayeb Lmutanebbi, شاعر الحكمة.